Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore cette semaine dans cette émission Parole d'artiste, émission musicale, bien entendu, comme ça se passe souvent chez nous sur Kanal Austral, dans toute la zone océan Indien. Vous pouvez nous voir aussi maintenant en France métropolitaine, en Martinique, en Guyane, en Guadeloupe aussi, parce que l'invité qu'on a aujourd'hui, il est peut-être pas international, mais il va le devenir très, très rapidement, hein, parce qu'on a le plaisir d'avoir avec nous Joël. Comment ça va, Joël ? La même, Joël Bonald. Voilà, hein, exactement. B-O-N-A-L-D. D, voilà, exactement, hein. Alors, Joël, ou lé in artis ki lé la dopi pa mal de tan, hein, dopi in bon bout de tan, nou koné anou. Oui. Solman, dèrnié foi nou la ni isi la, na 5 an kan mèm, hein. Omoin 5 an. Ou la zap anou pandan 5 an oubien kosa la arivé ? Non, mé pa sa. Ah, moin, mi... Demoun la mal parl anou ? Non. Ah, moin, mi oi ou, moin, mé solman, sof ke, bin, moin la pa pran le tan pou désann. Mi konpran, mi konpran. Ou lé pa kèlkin ki èm koz dan in mikro, dovan in pakèt moun. Li èm shanté dan in mikro, plito. Lé konpliké. Lé konpliké. Mé apré, bon, kan ou lé la, dan le bin, sa va. Ouais, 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 ouais. Fé la démarsh, di, té, mi vien oir in kou Jean-Claude, mi sa shant in kou. La, i fo, ouais, fo fé in travay dési. Zordi, nou la gingn trap aou. Voilà, gras a... Voilà, Sully, Sully, Sully Adam. Kouzin. Voilà, kou d'kouzin k'ou la rankontré isi. Voilà, bin, moin la pran le tan, moin ni oir ali in kou, é an mèm tan, moin ni oir aou. Bien sûr, Joël, la mizik aou la, mi sa pa di sé in gran zistoir d'amour, mé sa, in afèr ou gingn pa fé san, sa, mèm si o ka ou abit laò, a Salazie, lèr lé bon, lé fré, i inspir a la mizik é tousa, mé out mizik aou la, sé in mizik solèy, on va dir, in mizik ki bouz, hein. Ouais. Poukoi ? Parske a Salazie, i fé tro fré. I fé fré, i fé fré. Ah, sé pou sa. Koté mi abit, Salazie ankor tro ba, mi abit laò, Kazabwa, hein. Ah, an plis, ou abit Kazabwa, Kazabwa. Grand Îlet. Grand Îlet, laò, voilà. Na shemin pou fé avan ariv laò, hein. In ti morso, in ti morso. Hein, ouais, ouais, in ti morso. Mé moin abitié, mi kondui le kar. Kondui le kar, dan le viraz, sa va. Saint-André, Bélier, toultan, donk sa va. Dakor. Lé gran tit ke la bien marshé avèk ou la, pou nou rapèl in ti kou se gran piblik ki rogard anou, lé gran tit, lé gran morso la bien fonksioné dan out répèrtoir, sé koi ? San ou zamé. San ou zamé, ouais. Pangaz ék li. Ouais. Mi èm le rom. Mi èm le rom, in featuring avèk, anfin, in tri, mèm pa in feat, sé in tri, néna troi dedan, hein. Avèk koi ? Avèk Alain. Alain é Chantal. É Chantal Ivara, hein, ouais, ouais. Sa osi, sé in morso ki la bien marshé, sa, hein. Apré, mé le promié ki la bien marshé mèm, sé Défalké, mé sa, lé vié, la pa klipé, rien, sa. Ouais, ouais, ouais. É sé le promié morso ke la fé konèt Kazabwa, an fin de kont. Ouais, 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 ouais. Kazabwa, parske lé jan, moin, mi di aou dopi talèr, Joël, mé out vré non d'artis, sé Kazabwa. Kazabwa. Parske ou vien d'in androi, laò, a Hell-Bourg ? Non, non, pa Hell-Bourg, excusez-moi, sé Grand Îlet. Grand Îlet. Ki apèl Kazabwa. Le ti vilaz ki apèl Kazabwa. Voilà, exact. Voilà, hein, donk ou la mèt tout, Oui, nou la mèt, parske sa, sé in vié group, sa, hein. Ouais, ouais. Le group i dat omoin de 33 an, omoin. Ouais, ouais. É apré, moin la repri, néna 19 an a pé pré. Ouais, ouais. Mé avan, sété le leader vokal, sété Éric Petit de la Rodière. Sé in vié group, koi. Ouais, ouais, ouais. É la ou la repri. Toujour avèk in group osi, parske di amoin, lané proshèn, ou vien avèk in group, la, hein. Oui, oui. Mintnan, nou néna in formasion ousa nou fé le bann sèn, nou la fé la fèt Safran dèrnièrman, nou la fé, bin, nou fé dé sèn avèk. Ah, hein. La, sé in group solid, ousa, vréman, é konm mi di toujour, konm mi tronp in ta sir sèn, banna dèrièr i ratrap amoin. I ratrap aou, ouais. Amoin osi, sé moin. Parske out bann morso, défoi, ou oubli in pé lé tèks. Oui, néna tèlman morso. Sa pa voilà. Konbien de morso néna. Ou na tèlman de morso k'a in moman doné, lé pa tout, i in ti pé, lé normal, sa. Lé imin, sa, hein. Bin voilà. Sully la fine di aou konmsa, pas pa dovan la kaméra. Hein. Mé la, sa li, ou koné kouzin koman i lé. Bin voilà, hein. Nou sa shant in morso la tout de suit, la. San ou zamé. San ou zamé. San ou zamé. Sa, sé, ma linprésion ke se morso la, é bin, sé in morso pou dans dési, sa. Sé in morso pou dans dési, mé an mèm tan, sé in istoir tris. Hein. Mé lé antrénan, lé, voilà, lé, demoun. Sa, lé morso konmsa ki komans an minèr é apré ki repas an mazèr dan le refrin, lé konpliké, parske sé in morso ki rakont dé zistoir, konm ou la di la, hein, é ki an mèm tan fé dansé le gran piblik. Voilà, oui, an fèt, le pasaz an mazèr, nou va dir ke sé pou soulèv in pé, soulèv in ti pé. In ti pé, ouais, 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 in ti pé la. Le minèr lé in ti pé trankil, mélankolik é tousa. É le mazèr, li, li fé dans, li amenn la fèt dan la mizik, li amenn la fèt dan la shanson. Mé lé sir, néna dé troi moun, pétèt ke si listoir lé sèrt in ti pé malérèz, mé na bonpé la dans la-dsi kan mèm, hein. Ah oui, na, bin, sé l'un des, bin, des titres phares de Kazabwa, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Alor, Zis ant nou, parske sa fé lo morso la tout suit la. Ouais. I rakont koi dan sèt istoir, dan sèt shanson la ? An fin de kont, sé listoir d'in mésyé ki lé tèlman amouré de son madam ke la parti. Bin, a la fin, li fini tris, solman, in. A la fin, bin, li di, li tir sa révérans parske li lé, voilà. Ouais, ouais. Mé, voilà, li ésplik ke, an fin de kont, lo madam, sé son solèy, sé son tout, sé sa rézon de viv. É kom lo madam lé pi la, li, li fé pi, voilà, li sava, li si sava. Ah, dakor, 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 dakor. É koman ou té inspiré sa ? Fé réèl oubien sinon pur imazinasion ? Non, non, malérèzman, la ariv kèlkin dan nout kartié, la ariv ali sa. É moin la inspir amoin de sa pou ékri lo morso. Ouais, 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 ouais. In, nou va ékout aou tout suit la. In, avèk sa. Ou sera pa tousèl parske ou na kèlk pèrsone dèrièr ou, kom dé troi kamarad, la, mé moin, mi sera la bas, in, moin, mi na in piès raporté a koté, moin. Mé ou na in gitaris, lé pa mové, in. Gitaris, mé sa, sé lo gitaris ofisièl de Kazabwa. D'ayèr, lo teknisien de KSP, lo studio KSP. Ouais. Mintnan, nou na nout prop studio pou nou anrozistré shé nou. Ouais. É li, sé lo teknisien an mèm tan, lo gitaris, ouais. Ah ouais, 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 ouais. Apré, ou na in batèr osi ki... Lo batèr, sé in kamarad, sa, na lontan, tèlman lontan nou koné anou, té, mé na, alé, 19 an omoin nou koné anou, ouais, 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 ouais. É pi, nou va mèt osi dan in instan in ti toush d'akordéon dan lo morso, parske nou na in dalon anou té la, é donk, du kou, bin, kom li té la, bin, du kou, in ti toush d'akordéon pou amenn, voilà, té mank inn pou fé 10, donk. Doub 6. Voilà. Lé bon, nou sava tout suit ? Allons-y. Lé bon, nou sava tout suit é nou rovien dan in ti instan apré parske Joël Bonald, Kazabwa, na ankor dé shoz pou dir anou. Voilà. Oté si zordi, moin la désid rès dan mon li. Gro solèy i pèt, mé mi pé pi fé rien. Atann, non, vréman, astèr kouraz moin la pi. Toi la désidé, sé toi lé mèt mon dèstin. Mi sé toi, mon sèl lamour pou touzour. Mé zordi pou moin santiman toi la pi. A mi èm atoi kom in fou, mon lamour. Si fo viv san toi, mi renons a la vi. Mé toi la pran la désizion é ti sava, san mèm in regar an arièr. Poin pou kont moin, non, ti portra pa traka, mèm kan ti voi ton kafé plèr. Alor oui, mi plèr, mi plèr kom in zanfan. Alor oui, mi plèr, mèm si moin fini gran. Pas mon lamour pou, non, lé pa pou fé sanblan. Pas mon kèr kom in fou, mi èm aou vréman, vréman. Yeah, vréman. Dépi touzour pou moin néna in gran santiman. É dési mon bra, ton non lé gravé dan lo san. Si pié banbou, na lanprint nou dé, dé kèr kroizé, toi é moin a zamé. Mé si dan ton vi, toi na pi la plas pou moin, alor di amoin, ki va klèr mon somin. Ti voi mèm pi, kan zordi mi plèr, alor mi kroi, pou moin fine ariv lèr. Mé toi la pran la désizion é ti sava, san mèm in regar an arièr. Poin pou kont moin, non, ti portra pa traka, mèm kan ti voi ton kafé plèr. Alor oui, mi plèr, mi plèr kom in zanfan. Alor oui, mi plèr, mèm si moin fini gran. Pas mon lamour pou, non, lé pa pou fé sanblan. Pas mon kèr kom in fou, li èm aou vréman, vréman. Yeah, vréman. Dan dé troi zour, mi antann pi zoizo shanté. Solèy pé sofé, dan mon kèr nana la rozé. Moin na bo siplié, ti antann pi mon dézéspoir. Moin la fine égaré, mi shèrsh mon somin dan fénoir. Moin la fine fatigé, é zordi mi bès mon dé bra. Mé aswar mi pé krévé, par amour mi sa ti oi pa. Mi pous in dèrnié kri, moin la fini shoizi mon bransh. Non, mi roviendra pi, aswar mi tir ma révérans. Moin la fine pran ma désizion é mi sava, san mèm in regar an arièr. koté Bondié. Pas mon lamour pou ou, non, lé pa pou fé sanblan. Pas rès in zour san ou, moin lé pli mor ke vivan, vivan. Yeah, vivan. Merci. On est toujours ici même, on est revenu, on a quitté la scène de l'autre côté pour revenir ici sur ce petit plateau, toujours avec Joël qui est toujours avec nous pour nous parler un peu d'autre musique. Nou va fé ankor in ot morso talèr, la. Un morceau un peu plus récent peut-être, la chanson que nou va fé talèr, hein. Ouais, mé kan mèm, i dat omoin 5 an, omoin. Ouais, voilà, 5 an, lé résan, hein, vu k'ou na 30 an, ou lé la. Ouais. Ou la toujour été kèlkin ki shant, apar sèt shanson ke nou la vi la, Sans toi jamais, mé sinon, ou shant la fèt, ou shant la bone imèr. Nou la vi aou shanté avèk dé shanson avèk, par égzanp, avèk Alain é Chantal Ivara, Le Rhum, par égzanp, sa sé dé shanson rigolo, festif, rigolo, ouais, ouais. Épi d'ot osi, konmsa. Oui, mé na plin, ouais, na plin. É apré, na in pé de morso, i rant in pé plis, in ti pé angazé, koi, in ti pé plis angazé, oui. Ouais, ouais, ouais. An fin de kont, ouais, mi rod pa vréman in katégori, koman, in tèm prési. Kan lé zafèr i ariv, mi ékri dsi, i ariv, i ariv, hein. I ariv ankor aktièlman la, apré 30 an. Té la, na di mal. La, i vien d'arivé la, zistoman. Na in morso i apèl Pitbull an zipon. Oui, sé sa, di amoin. Alor, sé koi sé zistoir Pitbull an zipon la ? An fèt, lé zistoir, bientô, mi pans, la fine tourn le klip, la fine, i vien fini anrozistré, fine anvoy si lé zonn, tout. An fin de kont, sé in mésyé, li sort in samdi soir, li sa boir dé kou dan le shemin. Li amenn la fèt, li oubli rant son kaz. Mé antretan, ali, son madam, li la inskri son madam dan in klub, i pratik le Krav Maga, le spor de konba la. Ouais. Pou li parl dans salsa avèk son madam, ou koné, kizomba, salsa, tousa, li vé pa fé sa, li. Li la anvoy son madam dan in klub, i antrèn Krav Maga. É ali, li la parti boir. Mé kan li la rantré, li la gingn le kou avèk son madam. Ah bon ? Dakor, alor, nou va ékout sa talèr, ou va ékout sa apré, pli tar, parske pa talèr, hein, in pé pli tar, hein. Si ou na in konsèy pou donn tout le moun la, kosa ou noré di tout le moun, nou la, kan i ariv la fin de lané, konmsa, anfin, lané la fini, prèsk fini la, hein. Ouais. Fé pa shié. Ouais, in konsèy, fé pa shié. Fé pa shié. Richard, ah, voilà, bon, Richard la mi in gro plan si out t-shirt la, hein. In konsèy, fé pa shié. Voilà. Sa, sé in kado de Fano. Fano, li lé tèlman, koman, li lé in ti kasèr lé kui, li. Fano. Fano Design, Fano Design, voilà, ouais, ouais. Sé in ti kasèr lé kui. É le moman nou la sort le morso Pangaz èk li, li la ofr amoin le t-shirt. Ah ouais, ouais, hein. Donk, voilà. In konsèy, fé pa shié. In konsèy, fé pa shié. Dakor, an tou ka, fo pa fé shié la dam ki fé Krav Maga, sirtou. Sirtou, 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 hein. Proshin tit, sa, voilà. Pitbull an zipon. Pitbull an zipon. Voilà, exactement. Mé sa, sé le proshin. La, nou sa fé tout de suite une nouvelle chanson, une chanson qui date de 5 ans, là, qui s'appelle comment, celle-là ? Pangaz èk li. Ouais. Oui, Pangaz èk li. Pangaz. Pangar. Pangar. Fé atansion, la. Pangar, fé atansion. Fé atansion, zékli. Zékli. Ouais, zékli. Zékli, zékli a mori ? Non, non, zékli, vèr boutèy, voilà. Ah, dakor, dakor. Té, mé la lang kréol, défoi, lé in pé konpliké. Ouais, la lang kréol ki sort laò, Grand Îlet, sirtou. Dakor, mèrsi bokou, hein, mèrsi bokou. Eh, lané de 2025 ki vien de komansé, hein, la, ou na in ti konsèy pou donn tout le moun, la, dan in kaméra la, kosa ou noré pu dir azot, oubien sinon, ou souèt azot osi pou sèt nouvèl ané la. Non, mé mi souèt azot tout sak lé bon pou zot, tout sak zot i èspèr, sirtou dan la mizik. Mi èspèr sat i èm la mizik, li fé la mizik, voilà, la mizik i fé rankont avèk plin de jan mèrvéyé. Ouais, ouais. I fé, bin, i fé viv aou, i fé rèv aou, i fé voyaz aou. Ouais, ouais. Sa, si zot i èm la mizik oubien in spor, in afèr, alézi a fon. Viv zot rèv a fon. Lé bon. Ouais. Dakor. Mèrsi, Joël. Mèrsi aou. Hein ? Dakor, mèrsi bokou. Kazabwa. Pangaz ékri. Pangaz ékri, hein. Lé bon, nou sava fé sa tout de suite. É nou, nou di une prochaine fois, lé bon ? Prochaine fois, très bientôt, mi èspèr. Voilà, il paraît qu'on revient prochaine fois avec, voilà, avec tout au grand complet, comme disaient les Malgaches, hein, au grand complet. Sa mèm. Lé bon, ok. À bientôt. Merci, merci. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Merci à Richard, comme d'habitude, ke la donn anou in ti kou d'min pour le live, hein. Et puis après, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans encore d'autres nouvelles émissions, comme d'habitude, sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. vèr pou fé la mis. Moin yap kaf, mi viv dan lé o, le vré, le brut, le natirèl. Moin lé shien, mi fé pa lo bo, pou gingn an plis dan mon gamèl. I fé kour bèt, i èm flaté, si èd azot pou avansé, mèm la dignité zot la pi, gro zozo i diriz zot vi. Zot i kroi pétèt ke mi fé pitié, kan mi port moin mèm mon paké, mi pèy lo kou si ti vé boir, lo rom i antretien lèspwar. Si moin la tonm inn dé troi kou, moin lé pré pou alé 20 foi, ti voudré mi viv azenou, mé fé koukou a mon troizièm doi. La raz dé sans pou avansé, batay pou lo droi égzisté, lonèr, lorgèy èk la fièrté, rèspé pou mon ras mélanzé. Mi ashté moin mèm mon manzé, mi pran zis sak mi gingn péyé, mi kri viv lo vré lamitié. Lantrèd, la solidarité, mi flank kout poin dan tèt galé, sak moin la poin mi domann pa toué. Mi ashté moin mèm mon manzé, mi pran zis sak mi gingn péyé, mi kri viv lo vré lamitié. Lantrèd, la solidarité, mi flank kout poin dan tèt galé, sak moin la poin mi domann pa toué. Ti snob amoin, ti fé lo vèr, mé èk mon katrèl moin lé fièr, konm ti tonton, oui, mi an fou, moin lé oki, mi marsh partou. Kan ti oi mon gèl, ti fé la raz, mi boir, mi manz, mi dor mon kaz, si ti gingn éséy fé otan, mi port fièrman mon 50 an. Lé vré, parfoi mi na lo dout, kan i bèz amoin kriz la gout, mé kan mi va tinn ti santié, tout va kalé vit anvolé. Moin la fine ashté in vélo, pou moin travay in pé kardio, i fo sirtou mi gard la form pou fé pa ton gèl mové lang. Si moin la tonm inn dé troi kou, moin lé pré pou alé 20 foi, ti voudré mi viv azenou, mé fé koukou a mon troizièm doi. La raz dé sans pou avansé, batay pou lo droi égzisté, lonèr, lorgèy èk la fièrté, rèspé pou mon ras mélanzé. Mi ashté moin mèm mon manzé, mi pran zis sak mi gingn péyé, mi kri viv lo vré lamitié. Lantrèd, la solidarité, mi flank kout poin dan tèt galé, sak moin la poin mi domann pa toué. Mi ashté moin mèm mon manzé, mi pran zis sak mi gingn péyé, mi kri viv lo vré lamitié. Lantrèd, la solidarité, mi flank kout poin dan tèt galé, sak moin la poin mi domann pa toué.